Sea Fever by John Masefield. I must go down to the seas again, to the lonely sea and the sky. And all I ask is a tall ship and a star to steer her by. And the wheels kick and the wind's song and the white sails shaking, and a grey mist on the sea's face, and a grey dawn breaking. I must go down to the seas again, for the call of the running tide is a wild call and a clear call that may not be denied. And all I ask is a windy day with the white clouds flying, and the flung spray and the blown spume, and the seagulls crying. I must go down to the seas again, to the vagrant gypsy life, to the gull's way and the whale's way, where the wind's like a whetted knife. And all I ask is a merry yarn from a laughing fellow rover, and quiet sleep and a sweet dream when the long trik's over. Sea Fever কবিতায় ফার্স্ট স্ট্যান্জাতে কবি বলেছেন, আমি আবার সমুদ্রযাত্রায় বেরোতে চাই, সেই লোনলি সি অর্থাৎ নিঃসঙ্গ সমুদ্র এবং আকাশের কাছে। এর জন্যে অল আই আস্ক, আমার শুধু প্রয়োজন একটা বড় জাহাজ এবং একটি তারা, হয়তো নর্থ স্টার ধ্রুব তারা, যেটা দিক নির্দেশ করে, হার অর্থাৎ আমার জাহাজকে পথ দেখানোর জন্য। আমার ভালো লাগবে জাহাজের চাকার ধাক্কা এবং বাতাসের গান, অর্থাৎ ঝোড়ো বাতাসের আওয়াজ আর প্রচন্ড বাতাসের ধাক্কা লেগে সাদা পালের কম্পন, হোয়াইট সেল শেকিং। আমি দেখব সমুদ্রের মুখটা ধূসর কুয়াশার গ্রে মিস্টের চাদরে ঢেকে আছে, আর ধূসর ভোর গ্রে ডন দিনের আবাহন ঘটাচ্ছে, ব্রেকিং। সেকেন্ড স্ট্যান্জাতে কবি জন মেসফিল্ড বলছেন, আমাকে আবার সমুদ্রযাত্রায় বেরোতে হবে, কারণ এই চলন্ত স্রোত রানিং টাইড আমার কাছে বন্য, ওয়াইল্ড, প্রলুব্ধকর এবং স্পষ্ট ডাক, ক্লিয়ার কল, যা আমার পক্ষে অস্বীকার, ডিনাই করার উপায় ছিল না। আমি শুধু চাই, অল আই আস্ক, ঝোড়ো দিন, আ উইন্ডি ডে, তার সঙ্গে সাদা মেঘেরা, হোয়াইট ক্লাউডস ফ্লাইং, উড়ে বেড়াবে, তার সঙ্গে উঠবে জলের ছিটে, ফ্লাং স্প্রে, তরঙ্গের ফেনা ফুলে উঠবে, ব্লোন স্পিউম, এবং গাংচিলের ডাক শুনতে পাবো, সি গার্লস ক্রাইং। থার্ড স্ট্যান্জাতে কবি বলছেন, তাকে যে বেরোতেই হবে, সেটা এমফাসিস দেবার জন্য বা জোর দেবার জন্য একই কথা বলছেন কবি, আই মাস্ট গো ডাউন টু দ্য সিজ অ্যাগেন। এই কথাটা রিপিট করছেন। আমাকে এই সমুদ্র যাত্রায় ভ্যাগ্রেন্ট জিপসি লাইফ লিড করতে হবে, অর্থাৎ ভবঘুরে যাযাবরের জীবন। আমি যাব গাংচিলের পথে, গার্লস ওয়ে, ওয়েলস ওয়ে, তিমি মাছের পথে, অর্থাৎ যেখানে এগুলি ঘুরে বেড়ায়, অর্থাৎ সমুদ্রে, যেখানে বাতাস শান দেয়া ছুরির ফলার মতো বয়ে যায়, উইন্ডস লাইক আ ওয়েটেড নাইফ। অল আই আস্ক, এই কথাটা রিপিট করেছেন কবি। সাধারণ নাবিকের, সেলারের মতো আমি চাই শুধুমাত্র একটি সুখকর অসংলগ্ন গল্প শুনতে, মেরি ইয়ার্ন, একজন হাস্যময় সঙ্গী নাবিকের কাছে, লাফিং ফেলো রোভার। তারপর নীরবে ঘুমিয়ে, কোয়াইট স্লিপ, সুখ স্বপ্ন, সুইট ড্রিম দেখতে যাই, যখন দীর্ঘ সমুদ্রযাত্রা শেষ হয়ে যাবে, লং ট্রিক্স ওভার। সি অর্থাৎ সমুদ্র, ফিভার অর্থাৎ জ্বর, কবির সমুদ্রে বেরিয়ে পড়ার ইচ্ছা এতই প্রবল যে তা বিকারের রূপ ধারণ করেছে। জন মেসফিল্ড was an English poet, writer
and Poet Laureate of United Kingdom. A Creed, The Wanderer are some of his famous poems. Sea Fever, the poem written by John Masefield, is a wonderful description of the seascape and man's inherent desire to enjoy the bounteous nature in the garb of a sailor. First stanza. The poet is desirous of going on a voyage where the solitary sea and sky will give him company. For this voyage, he needs only a ship and a pole star which will control the movement of the ship. The jerk of the wheel and the whistling of the sharp wind which will make the white sail tremble will accompany him. At daybreak, he would see the foggy dark sky. Second stanza. The poet is determined to go on the voyage because the sea waves or the running tide, that is, the regular rise and fall of sea current, beckon him, and it is an enticing and distinct call which cannot be refused. The poet only wants strong wind to blow and white clouds to float about along with the spray of water and foamy sea waves. The calls of seagulls would delight him on the way. Third stanza. The poet is bent on going forward on his voyage to lead the life of the nomadic people, moving like a vagabond. On the way, he would see the seagulls and the whales. The wind will move like a sharpened knife. On the way, in the ship, he would hear pleasant ramblings from an accompanying sailor. At the end of this journey, he would have a comfortable sleep and a pleasant dream. 1. I must go down to the seas again. 2. All I ask have been used as a refrain to show the poet's eagerness to take the water or man's intense wish to embrace nature and man's simplicity of desire. The wish is so passionate that the poem bears such a title, Sea Fever.